Ekhlase cóhid ói touba goródde óile, maf saádde óile, giriyazari goródde óile, cíkar goródde óile, normota deháidde óile, one maf gorí diba né, hoiyó de na Allah. Hái Allah, zedur ma boin ókkol hát tuille, musolliane keram ókkol hát tuille Allah. Hái Allah. Añárar Maulana Shamsul Alom sáhebor cócur abba ór hát tuille Allah, Maulana Ubaidur Rahman sáheb hát tuille Allah. Hái Allah, alem ól, amir sáheb ól, mastor ól, daktor ól, tobligi wala hát tuille Allah. Hái Allah, añárar zindigir gunar onor dorbaror mazé cíkar gorír, añára gunagar banda, añára guna goijjí de yían no. Hái Allah, ze guna manúice zane dóile añárare sendel loi zuare zuare somazottún bair gorí dibo Allah. Hái Allah, e bolokor mazi só zara zara hát tuille Allah, meherbani gorí añárar giriyazarir mikká zai, añárar normotor mikká zai, cíkaruktir mikká zai, añára goijjí de gunare maf gorí do Allah. Hái Allah, añára zara ma hárai, baba hárai, janab Shamsul Alom sáhebor moto maya nai, baba nai. Hái Allah, fute waz fora diyé de, Maulana sábe waz fora diyé de, wazor moidanot zodi babar cehera deha zaito, hoto kúci lagito Allah. Hái Allah, samne kurbanir mousum ayer. Hái Allah, kurbanir somoi goto bosór kurbanir gusto mare fuare loi, babare fuare loi, hái Allah. Hái Allah, e bosór kurbanir moto eto boro ebadot ma nai, baba nai, monor cánti nai Allah. Hái Allah, zara ma hárai, baba hárai, kiyór ma baba Arkanor sorzominot. Hái Allah, itarar ma babar koborore behestor bagan banai do Allah. Hái Allah, zara eçe rui de belai, eçiyar kobor zagor bútore dhukai diyo Allah, beggúnor gunare maf gorí diyo Allah. Allah, janab Muhammod Maulana Shamsul Alom sáhebottún maya nai, baba nai Allah. Hái Allah, ze ma babar wasté tai Maulana bonibar suzuk óiye, tobligi bonibar suzuk óiye, mastor, daktor bonibar, mufti, muhaddis bonibar suzuk óiye. Hái Allah, ma baba eto boro doulot yián ziyada tákite buza no za Allah. Hái Allah, moronor fore zeéñtte koborostan borabor loi zai, sadal zabai dibo, tohón buzura táibo ma, ar baf eto boro niyamot yián age buzí no fare Allah. Hái Allah, meherbani gorí Allah, ma baf ze boro sompot yián buzí. Ar zarar hañsé ma asé, baba asé, kodor gorí banai diyo Allah. Hái Allah, ar zani buzí ore ma babore hosto donottú hefazot formai Allah. No buzí zodi añárar hotabattarattú lorasorottú ma baba zodi hosto fai táke, hái Allah, e ma babore maf gorí dibar moto zoggotaban banai do Allah. Hái Allah, janab Maulana Shamsul Alom sáhebor mar deka nai, babar deka nai, mojlisot hoto manúcor cehera deha za, hono kiyór cehera babar ceherar sáte mil nai. Hái Allah, hoto bura maiyafuain somajot deha za, hono kiyór cehera mar ceherar sáte mil nai. Hái Allah, e ma babar dukko bedona kolbor bútore loi hát tuille, aziyar nurani mahfilor waze dai tarar koboror bútore jonnotor surak gorí do Allah. Hái Allah, ibar bibir gunare maf gorí diyo Allah. Hái Allah, ibar ór órir gunare maf gorí diyo Allah. Ibar dada dadi, nana nani, egana gusti zara kobor bacinda óinne beggúnor gunare maf gorí diyo Allah. Añárar dada dadi, nana nani zara koborottún sai dekí maf lager Allah. Hái Allah, ekzon manúic bebsayi bonibolla, mastor bonibolla, daktor bonibolla, tobligi bonibolla, mufti bonibolla, muhaddis bonibolla. Hái Allah, ma babottún aró dada dadir muhabbot aró beci táke Allah. Hái Allah, hono somoi baba nai, maya nai, dada dadi, nana nani angul dóri dóri tan di dibo, Behéctot foóñsai diyé de dada dadi nana nani. Hé Allah, Rabbul Alamin, añárar amol beggún diyóliyo, maa baf, dada dadi, nana nani, hór hóri zará koborottún zai zaite, tarár kobororé jannator bagan banai do Allah. Allah, añárar asmani bala, zomini balattú hefazot formai Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Allah, ducmonor ducmonittún hedayot nosib gorí diyo Allah. Onor ducmon, bondar ducmonottú añáráre hefazot formaiyó. E Kuranor mahfiloré ta kiyamot jari rakíyo Allah. Mosjid, madrasa, maktab, tabligor morkoz beggúnoré kiyamot foijjonto jari rakíyo Allah. Ai Allah, zedún mastor, injiniyar, daktor ókkol, tabligi alem ulama hát uthaiye, maa bol hát uthaiye, hás gorí añárar e mosjidor imam sáheb hát uthaiye, dua saiyé de, maa nai, baba nai, Allah. Hé Allah, ze buzí ainné maa lai, baba lai dua sai, Allah. E dua onor arcó mohollat zai dhakka no dibo né, Allah. Meherbani gorí imam sáhebor maa de babar guná zon, Maulana Cek Shamsul Alom sáhebor maa de baba zon, añára zará hát tullí, maa baba nai, dada dadi nai, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, azkar Maulana Shamsul Alom sáhebor fuain nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Zamai bou dormiyanor maze aró muhabbot, sahabiyana muhabbot, nobiyana muhabbot kaim gorí diyo Allah. Ekzon arekzonor hók adai gorí banai diyo Allah. Añára zará hát tullí, añára ekzonor hók ekzonore adai gorí banai diyo Allah. Hé Allah, añárar lorasarattún zodi bibi hoctó fa, bibir lorasarattún zodi zamai hoctó fa, ekzone arekzonore maf gorí dibar toufik do Allah. Na hoó, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor maze, galor maze gusto sára zalemor hátarot tiya foribo. Ai Allah, meherbani gorí añárare zulumi gorattú hefazot formai Allah. Maramari, dóradóri, hárahárittú añárar fuainore hefazot formai Allah. Ze musibot batacot gúrette dehá za, ai Allah, e musolmanor de hono sahara dehá no zar, onor sahara sára. Ai Allah, maze maze one zatire forikká goró, forikkár maze kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, bina duce hono kiyór hosur bointo no diyo Allah. Zará hosur bon Allah, tarare touba goríbar toufik milai do Allah. Allah, añárar fuainore haram jinisottu hefazot formai Allah. Ai Allah, zibone ekbar óileyo kurbanir moto ebadot gorí banai diyo Allah. Tokwa hásil gorí banai diyo Allah. Haram jinisottu añárare hefazot formai Allah. Halali bábe bebsa gorí banai diyo Allah. Halali jinis di kurban diya banai diyo Allah. Ai Allah, ai Allah, zará decólla fikir gorér, mehénnot gorér, sóhi torikale tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Zará siyasot gorér, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ei sonali zomin sára manúic ar hotodin bacomon tákibo Allah. Ai Allah, ek ekzonor nosol ek ek rasta di dhuker goi, kiyór nosol Kiristan, kiyór nosol Yahudi boni ar goi. Ai Allah, nizor decót wafes diyore kalimar potaka jhanda uraibar toufik do Allah. Za za zorurot lage dec faibolla, onor gaibi hozanattú bebosta gorí di manúic ólore toiyari loibar toufik diyo Allah. Ar zará hát tuli bóut ki biyaraimma, maa baf biyaraimma, fuain biyaraimma, cifaye kamile ajile nosib gorí diyo Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, sára biccor musolman zará biyaraimma, cifaye kamile ajile nosib gorí diyo Allah. Zará zulum goré zatire, e zalem ólor zulumottú hefazot formai Allah. Ai Allah, hed mazi, sed mazi, bolok mazi, fulic, BDR, armi, RAB, APBn, fulic só, gerami manúic só, zará hát uthai beggúnor mokasede hasanare fura gorí do Allah. Zoto mosjid, madrasa, morkoz asé, za za zorurot asé, ai Allah, fisorottún Cekor madrasa asé, muúnttún añárar Rohmaniya madrasa asé, arek dhákettú Belal madrasa asé, zoto zoto madrasa asé, somosto madrasa, mosjid, moktob, nurani, furkaniya, tobligi morkozor zoruriyator gaibi hozanattú bebosta gorí do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí Allah. Sáhebe dawot Maulana Shamsul Alom sáhebor zoto monor acá, dilor acá asé, beggúnore fura gorí do Allah. Allah, ibar hóor hát tuille Allah. Ai Allah, ibar monor acá dilor acá fura gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة.